Tänasel lõikustänupühal tahaks alustada ühe looga. See on Iisraeli kirjaniku Shel Silversteini poolt jutustatud lugu poisist ja õunapuust, kes üksteist väga armastavad. Päevad läbi, poiss on õunapuul, ronib tema tüvel, kõigub tema okstel, sööb tema vilju. Kui on väsinud, siis puhkab tema varjus. Ühel päeval poiss uuristab õunapuu tüvesse kirja. Ma armastan sind, õunapuu. Puu on väga õnnelik. Kui mingil põhjusel ükskord jätab poiss tulemata terve pika päeva. Ja kui ta ükskord välja ilmub, siis õunapuu on väga rõõmus, väriseb suurest rõõmust. Ütleb poisile, tule, roni mu tüvel, kiigu mu okstel, söö mu õunu. Poiss aga ütleb, tead, viimasel kahel päeval ma avastasin, milline on tõeline rõõm. Selleks on aga raha vaja. Kas sul on raha? Õunapuu vastab, et ei, raha mul ei ole, aga mul on õunad puu küljes. Sa võid neid noppida ja müüa turul ja siis saad raha ja minna ei ole õnnelik. Poiss noppib kõik õunad õunapuu küljes, läheb viibnud turule, müüb maha ja jääb kadunuks tervelt kuuks ajaks. Kui ta tagasi tuli, oli puu nii rõõmus, et sai vaevalt rääkidagi. Tule, roni mu tüvel, kiigu mu okstel, söö mu õunu. Jah, õunu mul enam ei ole. Tule, ole lihtsalt minu juures õnnelik. Poiss ütleb see peale. Tead, elu on palju tõsisem asi kui üks ronimine ja kiikumine ja mängimine. Ma tahan abielluda, ma tahan perelu, aga selleks on mul maja vaja. Sul on maja mulle anda. Õunapuu ütleb, et kõiks maja mul küll anda ei ole, aga võta raiu mu oksad ja ehita neist endale maja. Poiss lõikas maha kõik oksad puu küljest ja läks ära. Puu oli õnnelik, aga mitte ka nii väga enam. Siis läks mööda terve aasta, poissi ei olnud näha. Ja kui ta välja ilmus, siis taas puu oli väga rõõmus. Ütles, tule poiss, roni mu tüvel, ole õnnelik. Õek, ütleb poiss see peale. Ma olen tüdinud, ma jälestan seda elu, see on mõtetus. Ma pean siit minema saama kuugi kaugele, et otsast alata. Nii et mul on paati vaja, aga sul mulle paati on anda, õunab. Puu ütleb siis, et aga raju mu tüvi ja tee endale paati. Ja nii poiss teebki, raiub õunapu maha, ehitab paadi ja purjetab minema. 40 aastat hiljem tuleb ta tagasi. Puu ütleb talle, mul ei ole enam ühtegi õune sulle pakkuda. Mu hambad on liiga viletsed, et midagi hammustada, ütleb ta kunagine poiss. Mul ei ole enam okse, et sa saaksid neil kiikuda. Ma olen liiga väsinud, et kiikuda. Mul ei ole tüve, et sa saaksid seal ronida. Ma olen liiga vana, et ronida. Tunnab põhjus, et mul ei ole sulle mitte midagi anda. Oh, ma ei vaja enam eriti palju, ütleb poiss. Lihtsalt ühte rahuliku paika, kus istuda ja puhata. Ja siis õunapuu sirutab oma tüüka püsti ja ütleb, et see vana känd võiks selleks sinu jaoks hea olla. Saaksid puhata ja istuda. Poiss tegi seda ja oli õnnelik. Selline lugu.
kellel on siin põhjust olla tänulik. Puul või poisil ja mille eest. Võib-olla liiga sageli oleme inimestena selles maailmas olla poisi rollis, kes aina võtavad üha rohkem ja rohkem. Ja mida rohkem me saame, seda rohkem me tunneme puudust. Neil on vajadused aina kasvanud. Ikka, et päris õnnelik ei saa olla, seda veel oleks vaja. Siis jõuaksin õnneni ja rahuni, mida ma nii väga igatsin. Ja harva oskame selle kõige eest ehk tänu tuua. Teine kord mõtlemegi, et aga keda me ikka tänama peaksime, et me ise oleme ju tublid. See meie ju näeme vaeva. Hommikul ärkame vara ja pingutame ja teeme kõvasti tööd ja toome ohvreid selle nimel oma pere arvelt, oma laste arvelt, oma vaba aja arvelt, oma tervise arvelt. Ka selleks, et meil oleks rohkem. Ise ennast peame tänama. Me peegli ette ütleme, et küll sa oled tubli ja ootame, et teised täpselt seda sama teeksid. Ja siis sünnib suur enese imetlus ja enese kesksus. Tänamatu inimene muutub enese keskseks. Ta ei varsti ei märka teist inimest. Ta ei märka seda maailma, milles enab, ega neid ande, mida ta siit vastu võtab, rääkimata Jumalast. Vietnami munk Thich Nhat Hanh kõneleb sellest, kuidas ta käib vanglates õpetamas vabadust. Ja ta õpetab seal vangidele, et mitte ühtegi eluhetke ei tohiks võtta ise enesest mõistetavana. Paratamatu. Näiteks, kui sa sööd, vaata seda salati lehte, mida sa suhu pistma hakkad ja mõtle sellele, kui palju vett ja soojust on see vajanud enne, kui ta valmida sai. Kui mitme inimese töö ja vaev on selle taga. Kui palju hoolt on selle eest kantud. Seda on külvatud, sellest on hoolitsetud, seda on nopitud, puhastatud ja müüdud. Kuidas sa saad selle kõige juures mitte olla tänulik? Sama üks väike amps, mida sa praegu hakkad kohe vastu võtma, on juba nii palju annab nii palju tänu põhjuseid. Kui lõikus tänupühal on meil tavaks tuua siia altari ette ande, aiast ja peenramaalt, metsast või põllult või kaupluse lettidelt, siis ikka ka selle samal põhjusel, et me näeksime, märkaksime, kui palju meid õnnistatakse läbi lihtsate ja meie jaoks igapäevaste andide. Ühes suu täies salatis on koos terve suvi. Kõik need päikese tõusud ja loojangud, kõik need vihmad, kõik need peenarde kastmised, rohimised, kõik see vaev ja töö, mis on selle taga, see võime muutuda selle kõige suhtes ükskõikseks. Me ei märka, me ei pane enam seda tähele. Aga siis kaob ära ka see tänulikus. Tänulik meel on vajalik selleks, et me märkaksime, kui rikkad me oleme. See sama Vietnami munk õpetab, et taoliselt tänulik inimene võib olla vaba. Tõeliselt vabaga siis, kui ta väliselt on orjastatud või vangistatud, kui ta nahelates, sest ta saab aru, kui paljus ta tegelikult igal päeval osa saab ka selles kitsas olukorras,
ja selles ahistuses, milles ta parasjagu viib. Ja teispidi inimene, kes peab ennast vabaks ja kelle ees on terve maailm lahti ja tohutu palju võimalusi, mida saab kasutada, võib tegelikult olla ori. Ise enese oma enda ego ja enese kesksuse ori, sest ta ei ole võimeline märkama, kui palju armu ja heldust teda igal päeval ja igal hetkel ümbritseb. Ärge muretsege ühtigi, ütleb apostel, vaid laske kõiges oma palumised, palve ja anumisega ühes tänuga saada Jumalale teatavaks. Tänamatus ja muretsemine käivad koos. Usu vastandiks ei ole mitte uskmatus, vaid muretsemine. Usu põhisisuks on ju usaldus. Liigselt muretsedes jääb usaldusele vähe ruumi. Liigselt muretsedes tegeleme palju ise endaga, oma vajaduste ja oma probleemidega. Ja ei märka ega pane tähele endast väljapool olevat ei teist inimest ega neid lihtsaid õnnistusi, mida meile jagatakse. Nii ütleb Paulus, et meie palvetes, meie ka Jumala suhtes peaks koos palumise ja anumisega olema ruumi tänule. Ilma tänutame kaotame selle usalduse, mis on vajalik, et märgata meie elu tõelisi rikkusi. Mõtleme veel kord selle õunapuu ja poisi loole. Seda lugu on palju kritiseeritud ühel põhjusel. Nimelt, et see lastele kirjutatud lugu ei sisalda tänulikkust. See poiss, kes nii palju on saanud, kordagi ei ütle aitäh. Tõepoolest, kas just see ei muudagi seda lugu nii traagiliseks, eriti puu perspektiivist vaadates? Sa oled nii palju saanud ja ei ühtegi tänusõna. Meie maailmas ja eludes on Jumal kui see puu, kes aina annab ja annab ja annab. Kuni lõpuni välja, kuni ta annab ka kõik, mis tal on ja raiub ka selle tüve maha ja annab oma poja. Ja saab nii väikeseks ja nii pisikeseks ja nii haavatavaks lihtsalt selleks, et inimene võiks leida elu ja õnne. Meie oleme kutsutud oma lugu teistsuguseks tegema. Mitte selliseks traagiliseks, kus meie oleme terve elu läbi ainult vastuvõtjad ja saajad. Ja keegi on, kes meid aina teenib ja teenib ja teenib. Et me leiaksime esmalt oma loojaga selle terve armastuse suhte. Ja tema annab ja õnnistab meid. Aga loomulik oleks, et selle vastuseks on meie tänu talle. Tänu muudab seda viisi, kuidas meile maailm paistab. Kuidas me oma elu näeme. Toome oma ellu selle tänulikkuse mõõtme. Siis me märkame ka, kuidas muretsemine taandub ja usaldus kasvab. Aamen.